Пицундатәи аԥсаҵлақәа ҳтәылаҿы Аԥсны ахаҿра ахьдырԥшӡо адагьы аҳауа дрыцқьоит. Дара зегьынџьара иуԥымло ҳтәыла абеиара иаҵанакуа аҵлақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Урҭ рылакьысрагьы азин ыҟаӡам. Аха иахьа Гагра араион Ҵандрыԥшь аҳаблаҿы изызҳауа 63 аԥсаҵла рыхҵәаразы аусурақәа ирҿуп. Абри ижәбо аԥсаҵла икьынааны игылоуп. Ашәарҭара аанарԥшуеит, амшцәгьақәа раан иалшоит амҩаду ианаҳалар. Убри аамҭазы амашьына ныҟәозар, амашьына иақәҳар ауеит. Убри азыҳәаны абри аҵлагьы иахьа ахҵәара ақәшәоит. Ҵандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсаҵлақәа рыхҵәаразы аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара иатәу Гагратәи аҩбатәи амҩаргыларатә усбарҭа. Ари аҭыԥ аҿы изызҳауа аҵлақәа ихынааны ирызҳауеит, уи иахҟьаны амшцәгьақәа раан ихшәаны амҩа ианаҳало иалагеит. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара, Аԥсны аекологиа аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахьаҳәара ҟанаҵеит аҵлақәа ашәарҭара ахьрыцу иахҟьаны рыхҵәаразы азин рырҭарц. Абри ашықәс ҳҭалеижьҭеи аҵла дуқәа каҳахьеит, амашьынагьы иаахеит, нас ус машәыр ҟамлаӡеит, аԥсагьы имыхьӡеит, аха амашьына ӷәӷәаны иԥнаҽеит. Нас убри аамышьҭахь комиссиа ааит, игәаҭаны абас аҵлақәа ишәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз иаҳдырбеит, убас ҳаҿуп. Уажәазы ихырҵәахьеит 40 ҵла инарзынаԥшуа аҵлақәа рыхҵәаразы аусурақәа хәҭа-хәҭала имҩаԥысуеит. Беслан Ҳагәышь излеиҳәаз ала, аусурақәа ирыдхалоит мчыбжьык инарзынаԥшуа. Урҭ рымҩаԥгаразы финансла еиқәнаршәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара. Ҳарҭ уажәы атехникала ҳаӷәӷәаӡам, абри ижәбо ҳашьҭахь аус зуа амашьына, уи ҳа иаҳтәӡам, абас ҳарацәажәаны ирымҳхуеит, нас аԥара ҳшәоит, егьыс ҳарҭ дырсуа, нас ауаа ҳамоуп, адружбақәа ҳамоуп, акосилкақәа ҳамоуп, акамаз ҳамоуп. Ари ихышәҵәо аԥсаҵлақәа абажәго нас? Абра изыжәбо еиԥш, абри ихаҳҵәо иара материал ҳәа иугозар, ус акгьы иаԥсаӡым. Абас ихҵәаны, икьаҿ-кьаҿны ихҵәаны, амашьына иақәҵаны асвалка ашҟа иаҳгоит. Аҵлақәа рыхҵәаразы аусурақәа цонаҵы амҩаду аҿы амашьынақәа рныҟәара аанкылаӡам. Иԥҟоу аҵлақәеи амахәҭақәеи разнак амҩаду ианыганы амашьына дуқәа ирықәҵаны агәамкажьырҭахь иргоит. Иҳәатәуп Пицундатәи аԥсаҵлақәа дара икаԥсоу ажәлала ишрызҳауа. Ихҵәоу аҵлақәа рцынхәрас рызҳара иаҿуп аԥсаҵла ҿарақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.